kyobo gavana boigono musubati kurwa sorgongo rwa gusimeye county ya Kisii Rachel Tundo oweterase kiama gia PPK Progressive Part of Kenya ligobona mochorire omokonyo ye omanyekante buna Evans Onyancha asokiruke bandera ye kiama kyobo sio wokoliye kero kyobo gavana uno muliko ito Brighton Makori agotomanya abarai ao nigo baendete kwiroberia gocha sobochori obonne bwo mwako yoiga kurende ase county ya Kisii nigekero kyo bugabana kyarorekanire gekomererwa amate asabarai ao besokiri gochikori ekero gekyo omusubati Rachel Tundo koru ase bunge nyalibali chache nigesokire na okana chinguma abuna ere nigaendete gokwana na bali bakori ekero gekyo mintona ronero kuri ekero kyo bugabana ali nyalibali ore goteba nganto itobwatera nito ikamo ntayete kokana ngaginte kinkeyo tuanya gokwana nere ane tuanya kuigwana nere in any way erenya gatete kuri ekero kyatigarigi kaukwana ekero anyara gako morali bene oyo gochikomokonya Evans Onyancha nigo bonore chatebire buna nigo agochikwena kebuna ngoirale ekero gekyo na koreta amagendero ase county ya Kisii tolegaiga abanyalibali representatives naba machoge representatives tuachagaiga ikiagera tutete kubwaterana asikero kyo bugabana no deputy governor injere Rachel Tundo inche babekire ndigikero kyo bugabana no kuri ekero kyo deputy governor gakorukwa nga Evans Onyancha asensemo yaye omokonyo ye Evans Onyancha nigairiri bagari abena goteabuna niho jikwena kibuna ngomosira rejo na kuirekero kyo bugabana se county ya Kisii. Let me take this time to appreciate asoko gotwara faith in me nganimba konye ase a county as a deputy governor. Moso abantu baminto abagaka kuru machoge yonsi burabuna chache unamwomera na gocha I really appreciate your effort na inde I promise nganinkorere abantu ba Kisii county bonsi fair Oigo bali bakomoko boko Rachel Tundo nigo bateberuna ekina chinga kyo musubadi atakere ko mugabana ase county ya Kisii na koreta amagendero ase county eyo abakungu abasacha mbateba ngatiga batoekero tugambe kiara baragambire county na indo bugabana omoko ungerie to bugabana ekenegente ekenene sana ekero ekenene etageto omukungu omongaini ogosa nyumba mwaye omanyanga kero omwana orageire omongi na Rachel Tundo no deputy oye Evans Onyancha basomba masoma amaya atabwati bongainireria chidigiri chiabo jire genuine chitabwati bokora otogotebia abantu baitu nga tubwati sienga kieye ekogera libagenerie ito ngoripoteria egetaseni Candice TV kurwa ase bunge ya Nyalibali chache iretariane Brighton Makori.